olla, aga mulle meeldib see suur nagu, mulle meeldib see suurus. See suurus on siuke nice, siuke õige, siuke mõnusalt paks, selline hästi mõnus selline selline suur pea ja noh, ta ikka näeb kurat hea välja vaata, et see on nice. Et noh, kui me nüüd võtame selle eelmise junni, eks ole, ja võrdleme seda suure mehega, siis noh, see on tähtis ja see olen mina. Eks ole. Tules! Ui! Estonia Gamer Official 312 on followinud, ma tänan. Ja Black Cock on follow... Ma tänan. Seal on PC. Ma ei vaadanud tranki ka ei vaadanud siin, et kas üldse on asju. Ma vaatsin ainult, et aku radikas ja spark on olemas ja neli ratast üle, ma ei vaadanud. Nii me pole meid tranki. Ei! Anna veel autot Kalle kätte. Mis juhtus? Ma ei tea, mul pilt ees ei ole. Ma minestasin. Sama siin. Me panime vastu mäppi äärt. Ja nii kaua me saimegi siis Olgaga. Ei, võibolla... Ei, mäppi äärde vist ei saa sõita enam autoga. Auto putsis, jah? Jah, ja radikas on perises. Pane nad vaita. Mis on eelnevad tekstid üldse on võibärast? Marko. Nii, vaatame, mis ta üldse siin kirjutanud on kokku. 66 rida. Millest ta alustanud kunagi on? Seletage mulle, kuidas sellel irrelevant inimesel ikka sponsorid on. Okei. No siis pole midagi oodata, kui see oli ta kõige esimene lause kunagi siia striimi tulles. Algu, see vend on maha kantud. Mis need teised vennad olid? Kes siin veel olid? Kohe vaatan teisi ka. Kes siin veel on siis? Pemonza 75. Subscribed for 2 months. Millest alustanud on? Kapi homo, okei. Okay. Kodir on sit, togir on sit. Sorry, Kodir, kuidas ma saan subscribeida? Onu Kodir, kuidas saan subscribeida, siis ta paneb mingi Kodir haipe kogu aeg. Kodir on elu, kõik armastavad su laupa, okei. Okay. Onu Kodar, Meelis on suur fänn, Tšautšar on õige vend, Kodir on sit, sorry, ma olen nii rõle vend, lase peeru, Kodar on surnud, Kodar saab laubast, okei, okay, selge, see vend on maha kantud, kes veel? Olgu, aga pänime nad siis ära jälle
järgmine aasta siis saate Unbanni jälle, nii et siis saate jälle tulla kirjutama. Nii et, ma ei tea. Kantiinis vähemalt seegi. Kalle! Mida sa teed? Kuidas sa siin juba olid? Ma ütlesin, ma tulen tagampoolt sisse ju. Oh my god. Aga ma ei arvan, et sa siin oled. I will survive. When I'm out of ammo, I just let the rack go, I will survive.